Dalje, sada će nam se predstaviti grupa Alias iz Paraćina. Njih smo malo pre čuli kada je Dimitrij razgovarao sa njima u backstage-u, tako da ćemo samo ukratko reći da su sa nama večera Stefan, Ilija, Danilo, Vuk i Miloš. Inače, ovaj band postoje od 2010. godine i bavi se autorskim radom, a za sada već imaju jedan snimljen singl koji je bio nagrada za trijumf na takmičenju demo bendova u klubu Danguba u Beogradu, pa da ih čujemo. Posljednjim pravim uzdahom sunca on nestaje, ali večnost ga prepoznaje. On prolazi, prolazi, prolazi oblacima. On prolazi, prolazi, nestaje sve. On prolazi oblacima iza podzemnih prljavih ulica. On prolazi, prolazi, ali ostaje mu kruna. Njemu ostaje, ostaje, ostaje kruna. Njemu prolazi, ostaje, nestaje sve. On umire zapanjujuće mirnim dolaskom jutra. On umire, umire, ali ostavlja trag. Njemu umire umorno, prazno, tiho telo, ali ostavlja, ostavlja dubok trag. Njemu prolazi, ostaje, nestaje sve. Drugi slušaju, gledaju, dive se, on ima sjaj.
Hvala divni ljudi, vidimo se.